you. Now, Honorable Vice Chancellor Mount would like to felicitate Dr. Ronuj Pegu, Honorable Minister Education, Government of Assam. আমাৰ সম্বৰ্ধনা পৰ্বৰ ইমানতে অন্ত পৰি এতিয়া মই অসমৰ মাননীয় শিক্ষামন্ত্ৰী ডাক্তৰ ৰনোজ পেগুদেৱক আদৰণি ভাষণ আগবঢ়াবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। Honorable Chief Minister of Assam, Dr. H.S. Honorable Vice Chancellor of Jawaharlal Nehru University, New Delhi, Professor Samtisi Juripuri Pandit Damoriani, respected Rector Satish Chandra Galpoti, respected Dr. Noni Gopal Mahanta, Vishwananayan Kamal Dangoria, Additional Chief Secretary to the High Government of Assam Higher Education Department, respected Vice Chancellors from different universities, representatives from Sumanta Hankordev Kongo and Dr. Mohanhava and other distinguished guests. First of all, I thank Honorable Chief Minister for gracing this occasion of signing an MOU by Assam government with Jawaharlal Nehru University for establishing a chair in the name of Sumanta Hankordev for study of Indology, study of the Bhakti and particularly in Assam. Then I thank the Vice Chancellor of Jawaharlal Nehru University for coming down to Guwahati for signing of this MOU here at Guwahati. আমি সকলোৱে দীৰ্ঘদিন ধৰি অসমৰ সভ্যতা সংস্কৃতি সাহিত্যক আমি বিশ্ব দৰবাৰলৈ নিয়াৰ কথা কৈ আহিছোঁ আৰু এইখন চৰকাৰৰ দিনত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমি সকলোৱে দেখিছোঁ যে আমি লাচিত বৰফুকনক আমি ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়লৈকে আমি লৈ গৈছোঁ গোটেই ভাৰতবৰ্ষই তেখেতক যাতে জানিব পাৰে তাৰ ব্যৱস্থা 400 বছৰীয়া জন্ম জয়ন্তী উদযাপন উপলক্ষে আমি সুন্দৰভাৱে সমাপন কৰিছোঁ। বিহুক আমি বিশ্ব দৰবাৰলৈ আমি লৈ গৈছোঁ। যোৱা বিহুত যি অনবদ্য অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হ'ল গোটেই বিশ্বই জানিব পাৰিলে দেখিব পাৰিলে আমাৰ অতি চহকী কৃষ্টি সংস্কৃতি আৰু আজি এটা তৃতীয়টো পদক্ষেপ আমি শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ নামত এখন আসন জৱাহৰলাল নেহেৰু বিশ্ববিদ্যালয় প্ৰতিষ্ঠা কৰিব গৈছে। জৱাহৰলাল নেহেৰু বিশ্ববিদ্যালয় ভাৰতবৰ্ষৰ অতি নামজ্বলা আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ সকলো অঞ্চলত প্ৰতিনিধিত্ব কৰা প্ৰায় 10,000তকৈ অধিক কেম্পাছ ষ্টুডেণ্ট থকা আৰু বহু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় ছাত্ৰক শিক্ষাদান কৰা এখন বিশ্ববিদ্যালয়। সেই বিশ্ববিদ্যালয়খনত শংকৰদেৱৰ ৰচনাৱলী শংকৰদেৱৰ ভক্তি আন্দোলনৰ তত্ত্বসমূহ তেখেতৰ গীত নৃত্য নাটসমূহ অধ্যয়ন কৰাৰ সুবিধা প্ৰদান কৰাৰ জৰিয়তে আমি মূলতঃ দুটা কাম কৰিছোঁ। এই দুটা কামত প্ৰথমটো হ'ল যে আমাৰ যি নতুন ৰাষ্ট্ৰীয় শিক্ষা নীতি এই শিক্ষা নীতিয়ে ভাৰতীয়ত্বৰ ওপৰত গুৰুত্ব প্ৰদান কৰিছে। ভাৰতৰ সভ্যতা সংস্কৃতি ঐতিহ্যক অধ্যয়ন কৰা আৰু তাক বিশ্বজুৰি তাৰ প্ৰচাৰ আৰু প্ৰসাৰৰ ব্যৱস্থাৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছে আৰু এই এবিপি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ নামত এখন আসন প্ৰতিষ্ঠা কৰি এই দিশটো আমি আগুৱাই লৈ গৈছোঁ। দ্বিতীয়টো দিশ আমি আগুৱাই লৈ গৈছোঁ যে এতিয়া যি জৱাহৰলাল নেহেৰু ইউনিভাৰ্চিটি সংস্কৃত আৰু ইণ্ডোলজি বিভাগ আছে সেই বিভাগত যিসকল আমাৰ ৰাষ্ট্ৰখনৰ বিভিন্ন ৰাজ্যৰ পৰা অহা ছাত্ৰ ছাত্ৰী লগতে ভাৰতৰ বাহিৰৰ যিখিনি আন্তৰ্জাতিক ছাত্ৰ ছাত্ৰী তেওঁলোকে দিল্লীতে এই অধ্যয়নৰ সুযোগ সুবিধা পাব যাক আমি ক'ব পাৰোঁ যে আমি বিশ্ব দৰবাৰলৈকে আগুৱাই লৈ গৈছোঁ শংকৰদেৱক
বিশ্ব দৰবাৰত এখন আন্তৰ্জাতিক বিশ্ব মানদণ্ড সম্পন্ন বিশ্ববিদ্যালয়ত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ তত্ত্বসমূহক গীত মাত নৃত্য নাটিকা এই সকলোবিলাক অধ্যয়ন কৰাৰ কাৰণে সুযোগ সুবিধা পাব আৰু ইয়াত আজি আমি এই এখন যিখন MOU চহী কৰিম 10 কোটি টকা যেটো কৰ্পাছ ফাণ্ড হিচাপে থাকিব মই ভাবো যে বিশ্ববিদ্যালয়ে তেওঁলোকে যি আগ্ৰহ দেখুৱাইছে ইয়াক খুব সুন্দৰভাৱে আগুৱাই নিব I thank the Rector and the Vice Chancellor of Jawaharlal Nehru University for showing interest of establishing this Srimanta Shankardev Chair in the university to facilitate study of the Bhakti movement of India with particular specific reference to Srimanta Shankardev of this northeastern part of India. Thank you very much for accepting this offer. This work, I welcome you all for this gracious occasion of signing MOU with the government of Dhanyabad Mahakhai. Ladies and gentlemen, we will now proceed to the signing of the Memorandum of Understanding between the Government of Assam and JNU New Delhi. The Memorandum of Understanding will be signed by Shri Bjp Zindabad, Additional Chief Secretary, Department of Higher Education, Government of Assam, and Professor Satish Chandra Gadkoti, Rector 1, JNU New Delhi. I request you both to kindly come forward for signing the Memorandum of Understanding and exchange copies of the signed documents. Everyone about this. This is indeed a momentous occasion in the cultural history of Assam and a very proud moment not only for the people of Assam but also the Assamese diaspora spread over the length and breadth of the country and throughout the world. I request you both to kindly come up for a group photograph which will keep and preserve the memory of Thank you. নামঘৰ Honorable Vice Chancellor, Jawaharlal Nehru University, New Delhi, to kindly deliver her speech. सबको मेरा नमस्कार. And I come from the south of the country. So ellarkum vanakkam. Andaru mahanubhavuliki na shatakoti vandanalu namaskaralu. Most respected Honorable Chief Minister of Assam, Shri Hemanta Biswa Sharma, Honorable Education Minister Dr. Begu, Nani Gopal Mahanta, Advisor Education, who was one of the persons very instrumental, and with the Higher Education Minister, and Shri Vishwaranjan Samal, the Additional Chief Secretary, ladies and gentlemen. Let me at the outset thank the dynamic Chief Minister of Assam, whom we see as a national leader. He is the first Chief Minister whom even people from the South states, I come from the state of Tamil Nadu, we know him so well, and a dynamic CM who has been a boon in disguise for this country, because it has once again said, he has brought in the vision and mission of our Prime Minister that nation is first. And all of us are citizens of this one great civilization, the Indic civilization. And I greatly commend his commitment not only to the development of Assam, but even the Northeast. We see you as a
the boon in disguise for this part of the country, sir, and we hope that you would serve the nation for longer years. Let me at the outset thank the Honorable Chief Minister, the Education Minister and the Government of Assam for honouring the Jawaharlal Nehru University. Let me tell you, JNU is also nation first. I am also the first woman Vice Chancellor, and this I thank the Honourable Prime Minister who broke 3 glass ceilings. Others only talked. He walks the talk. And he broke these glass ceilings, and this needs a lot of courage. And let me tell you that JNU is making a turnaround. And thank you, sir, for giving us this chair of the Sriman Shankar Deva chair and the Bhakti movement in Assam and Northeast, because it is very important for the rest of the country to know the great contribution that Assam and the Northeast has done, and that you are as much a part of the Indic civilization as any one of us are. I would also tell the Honourable Chief Minister that we have a Centre for National Security where we study internal security, radical Islam and Maoism. And I think there we would like also to honour the name of Lachit Kukan, because he defeated the Mughals 17 times. Till today we don't read him. He is one of the few whom we are not told or neglected or marginalized parts of history. We would also like to commemorate and celebrate his military tactics and strategy in the Jawaharlal Nehru University. Let me tell you, JNU does, all over India does, and we have an international ecosystem also that works. Sir, I also congratulate you by establishing this chair. You have connected tradition with modernity, continuity with change, and realm with region. I know that in Assam, your governance has brought dreams to delivery. And I hope we also follow the principles that you are following in the state, in the JNU, that is equality with empathy, excellence with equity, inclusion with integrity. Thank you. Namaskar. Thank you for your deeply insightful speech, ma'am. এতিয়া মই অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱক তেখেতৰ বৰঙণীয়া ভাষণ প্ৰদান কৰিবলৈ বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Professor Santi C. Dhulipuri Pandit, Vice Chancellor, Jawaharlal Nehru University, Dr. Anush Pegu, Minister Education, Professor Dr. Noni Gopal Mohanto, Sri Satish Chandra Garkoti, Rector Jawaharlal Nehru University, Sri Samal, Additional Chief Secretary, Higher Education, Government of Assam. It gives me immense pleasure to be present at this historic occasion today. Ajire Onustanot, Ohomor Vaishnav Bhakti Andoloner, Kebagorakiu Purudha Bekti Amar Majat Uposthit ase, moi সকলোকে প্ৰণাম জনাইছোঁ। The signing of this Memorandum of Understanding between the Government of Assam and Jawaharlal Nehru University for establishment of Srimanta Shankardeva Chair at School of Sanskrit and Indic Studies of the university is a defining moment in Assam's history. On behalf of the people of Assam, I thank Vice Chancellor of Jawaharlal Nehru University, Professor Santi C. Dhulipuri Pandit, for partnering with our government for this landmark initiative. Last 2 years, we are embarking on a journey to unleash unprecedented transformation into the lives of the people of Assam. Every moment in last 48 months, we endeavored to build a resurgent Assam. Spreading awareness about our great icons far and wide has been a priority for our government.
Keeping this in mind, we desire to establish Srimanta Shankardeva Chair in Jawaharlal Nehru University, and today this has become a reality. For this year, the government of Assam has proposed to donate rupees 10 crore in this financial year as one-time grant. However, going forward, as we travel, if we feel and if JNU feel that the scope of the share need to be enlarged, need to be improved, the commitment of government of Assam will be a continuous commitment, and will stand by the memorandum of understanding we signed today. The objective of the share is to extend the study and research on Srimanta Shankardeva, his teaching and the Bhakti movement beyond the borders of Assam and India. The share shall focus and encouragement of the study and research of the Bhakti movement in with particular reference to the life, teaching and works of Mahapurush Srimanta Shankardeva and his followers. The share shall also facilitate study of contemporary Indian situation and locate Shankardeva and his movement in the Indian context. Research and cross-cultural linkages with various contemporary Bhakti movement saints. Digitization of scripture, literature related to Srimanta Shankardeva, Srimanta Madhavdeva, and obviously all other saints that we have produced during the Bhakti movement. Spearheading the messages of Mahapurush Srimanta Shankardeva through social media and technology, role of Hotra, Namghar, and other Vaishnavite institutions are other important areas the share shall look into. Once the share is established, this will be the third share in the name of Mahapurush Srimanta Shankardeva, as already similar share have been established in Vishwabharati University, Shantiniketan, West Bengal, during the financial year 2017 and 18, and in Punjab University during the financial year 2019-20 with rupees 5 crore each. Ajire ঐতিহাসিক মুহূৰ্তত মই অসমবাসীলৈ আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছো। লগতে গুৰুজনাৰ ভক্তি ভৰা প্ৰণিপাত জনাই তেৰাক পুনৰ এবাৰ আমাৰ প্ৰণাম যাচিছো। ঈশ্বৰৰ প্ৰতি স্বতঃস্ফূৰ্ত জাগৃত হোৱা প্ৰগাঢ় প্ৰেম আৰু ভক্তিৰ ওপৰতে আধ্যাত্মিক আৰু বৌদ্ধিকভাৱে প্ৰতিষ্ঠিত মতবাদেই হৈছে ভক্তিবাদ। ভক্তিবাদক প্ৰতিষ্ঠা কৰিবলৈ যি আন্দোলন গঢ়ি তোলা হৈছিল সেয়ে হৈছে ভক্তি আন্দোলন। কেইগৰাকীমান সংস্কাৰবাদী মহাপুৰুষৰ নেতৃত্বত ভক্তি আন্দোলনে খ্ৰীষ্টীয় ৬ষ্ঠ শতিকাৰ পৰা ৯ম শতিকালৈ সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত যুগান্তকাৰী এক আলোড়নৰ সূত্ৰপাত ঘটাইছিল। এই মহান বৈষ্ণৱ গুৰুসকলে এখন সাম্যবাদী মানৱীয় প্ৰমূল্যবোধ সম্পন্ন গণতান্ত্ৰিক সমাজ ব্যৱস্থাৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিবলৈ আহুপুৰুষাৰ্থ কৰিছিল। I always emphasize the concept of socialism was not propounded by Marx in this world. Actually, the concept of equality, concept of equity has been gifted to this world by our Indic civilization, and it has emerged during the Bhakti movement. That is what I all along say, and I always say that Mahapurush Srimanta Shankardev never followed Karl Marx. Karl Marx follows Mahapurush Srimanta Shankardev, because Mahapurush Srimanta Shankardev lives are before Karl Marx, and Karl Marx come later into the world. So we need to demolish the fact which always left scholars in Assam try to propound it, that Mahapurush Srimanta Shankardev is a leftist. I believe
that Karl Marx is a follower of Srimanta Sankardeva. So that way we have to speak about Mahapurush Srimanta Sankardeva. মনীষী শংকৰাচাৰ্যই অদ্বৈত ব্ৰহ্মৰ উপাসনা কৰা আৰু প্ৰকৃত জ্ঞান আৰ্জনেৰে মুখ্য পোৱাৰ কথা উল্লেখ কৰি এই ধৰ্মীয় আন্দোলন আৰম্ভ কৰিছিল। শংকৰাচাৰ্যৰ মধ্যযুগৰ এই ভক্তি আন্দোলনক দক্ষিণ ভাৰতত ৰামানুচাৰ্যই, উত্তৰ ভাৰতত ৰমানন্দই নৱভাৱে ৰূপায়ণ কৰে। দক্ষিণ ভাৰতৰ ৰামানুজে বিশিষ্ট দ্বৈতবাদী শ্ৰী সম্প্ৰদায় প্ৰতিষ্ঠা কৰে। আনহাতে উত্তৰ ভাৰতত ৰামানন্দ পন্থীসকলে ৰামাৱত সম্প্ৰদায় নামে খ্যাত হয়। ভক্তি আন্দোলনক অধিক শক্তিশালী কৰি গোস্বামী তুলসীদাসে ৰঘুপতি নামৰ গীতাৱলীৰে উত্তৰ ভাৰত প্লাবিত কৰিছিল। এই আন্দোলনক এক অনন্য মাত্ৰালৈ লৈ গৈছিল মাধৱাচাৰ্য, বল্লভাচাৰ্য, চৈতন্যদেৱ আদি গুৰুসকলে। আনহাতে শ্ৰীহিত হৰিবংশই ৰাধা উপাসনাক প্ৰাধান্য দি ৰাধিকা বল্লভী সম্প্ৰদায় প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল। মহাৰাষ্ট্ৰত ৰামদাস, তুকাৰাম নামদেৱ, জ্ঞানেশ্বৰ আদিয়ে ভক্তিৰ গীত প্ৰচাৰৰ যোগেদি ভক্তি আন্দোলনক অধিক খৰস্ৰোতা কৰিছিল। সেই সন্ধিক্ষণতে বৃহৎ অসমীয়া সমাজখনক পুনৰ সঞ্জীৱিত কৰাৰ উদ্দেশ্যে সাংস্কৃতিক আৰু আধ্যাত্মিক চেতনাৰ আধাৰত সৰ্বভাৰতীয় চেতনা সূতৰ সৈতে অসমৰ সাংস্কৃতিক একতাক উপস্থাপন কৰি মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে নৱ বৈষ্ণৱ ধৰ্মৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল। বিভিন্ন ভাষা, ভাষী, জাতি, ধৰ্ম নিৰ্বিশেষে পৰিপূৰ্ণ বৃহৎ অসমক সকলোৰে মাজত সম্প্ৰীতিৰ ঐক্য আৰু আধ্যাত্মিকভাৱে গঢ়ি তুলিবলৈ এক শৰণ নাম ধৰ্মৰ প্ৰচাৰ কৰোঁতে গুৰু, দেৱ, নাম, ভকত আদি এই চাৰি তত্ত্বৰ ভক্তিমাৰ্গ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল। মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে নাম, দেৱ আৰু ভকত এই তিনিটা মূল বস্তুক লাই খুঁটা হিচাপে লৈছিল। মাধৱ পুৰুষে শংকৰদেৱক গুৰু মানি লৈ নাম ধৰ্মৰ শৰণ লোৱাৰ পিছত পূৰ্বৰ তিনি বস্তুৰ সৈতে গুৰু যোগ দিয়াত অসমীয়া বৈষ্ণৱ ধৰ্মৰ পৰম্পৰাগত গুৰু, দেৱ, নাম আৰু ভকত এই চাৰিটা মূল বস্তু হৈ পৰে। মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ বিষয়ে বিভিন্ন সময়ত আলোচনা হৈছে, কিন্তু যিটো প্ৰাসংগিকতাৰে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ বিষয়ে আলোচনা হ'ব লাগিছিল, সেই আলোচনা আমি দেখা পাওঁ যে আজিও আমি ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন প্ৰাংগণত আমি হোৱা দেখা নাপাওঁ। Dr. Sunita Kumar Chattopadhyay কৈছিল, he gave to Assam a new discipline of faith in a single divinity and helped Assam to break away with a past with his complicated historic doctrines and its unmeaning practice and gave the people something simple and straightforward. He was the greatest builder of Assam by bringing in a pure spiritual life. As a religious leader, he is unquestionably one of the greatest India has produced, and he deserves to be mentioned with Shankaracharya, Ramanusarya, Basabappa, Ramananda, Kabir, Chaitanya, Mirabai, Guru Nanak and Tulsidas. He was truly medium through whom the spiritual light of the medieval India as a whole shone upon the life of Assam. এই যিমান ধৰ্মগুৰুৰ নাম আমি উল্লেখ কৰিছোঁ, বৈষ্ণৱ ভক্তি আন্দোলনৰ যিসকল চেতনাৰ প্ৰেৰণা আছিলে, এই গোটেই সকলৰ ভিতৰত মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ লিখনিত এক অনন্য আভাস পোৱা যায়, য'ত নেকি ভাৰতীয় সভ্যতাৰ প্ৰতি তেখেতৰ অতুলনীয় অৱদান। When you study Mahapurush Srimanta Sankardev, you will realize how he is deeply involved with the Bhakti movement. But most important, that at that point of time also, he realized the cultural nationalism of
this great nation. ভাৰতৰ লগত অসমৰ সম্বন্ধ আৰু তাতকৈ ডাঙৰ কথা মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ লেখনিত থকা ভাৰতীয় বোধৰ চেতনা ছাত্ৰশালাত শাস্ত্ৰ চৰ্চাৰ মাজেৰে জাগৃত হলেও প্ৰথমবাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ কালছোৱাত আহৰণ কৰা বাস্তৱ অভিজ্ঞতাই ইয়াক এক সচেতন আৰু সজীৱ ৰূপ দিয়ে তেওঁৰ দ্বাৰা প্ৰচাৰিত ধৰ্মমতটো এক সৰ্বভাৰতীয় দৃষ্টিভংগী প্ৰকাশ পাইছিল অসমত তেওঁ ধৰ্মমত প্ৰকাশ কৰিছিল but his outlook was always the Indian landscape. He was never confined himself to Assam. His landscape was Indian and his teaching was for the entire world. Srimanta Shankardeve Bhagavatat কৈছিল দেৱৰো দুৰ্লভ ইটো জন্ম ভাৰতত হৰায় চিন্তামণি যেন জানিবা হাতত চৰিত পুথিমতে প্ৰথমবাৰ তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ কালছোৱাত বদৰিকাশ্ৰমত থাকোতে তেওঁ প্ৰথম বৰগীত ৰচনা কৰে প্ৰথমবাৰ তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ সময়ত তেওঁ সেই সময়তে ভাৰতবৰ্ষত চলি থকা গীত মাত নাট আদি সৈতে পৰিচিত হোৱাৰ সুযোগ পাইছিল আৰু ঘূৰি আহি অসমৰ লোকনাট্যৰ পৰম্পৰা আৰু শাস্ত্ৰীয় ধাৰাটোৰ পৰীক্ষা নিৰীক্ষাৰ মাজেৰে তেওঁ অংকীয়া নাট শৈলীৰ সৃষ্টি কৰিছিল মহাপুৰুষজনাৰ দুইবাৰৰ তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ বিৱৰণ আমি চৰিত পুথিৰ মাজত পাওঁ চৰিত পুথিত বিভিন্ন ঠাইত সবিস্তাৰ বৰ্ণনা আৰু নামো দিয়া হৈছে য'ত তেওঁলোকে খিতাপি লৈছিল 12 বছৰ ধৰি তেওঁলোকে কটোৱা বিভিন্ন ঠাইবোৰ হ'ল জগন্নাথ ক্ষেত্ৰ কৰটোৱা ভাগীৰথী চিলি ফলগুটিৰ বাৰাণসী কাশী প্ৰয়াগ পুষ্কৰ তীৰ্থ অযোধ্যা কুশাৱতীপুৰ নন্দীগ্ৰাম বৃন্দাবন গোকুল গোবৰ্ধন হস্তিনাপুৰ ইন্দ্ৰপ্ৰস্থ কুৰুক্ষেত্ৰ বদৰিকাশ্ৰম নেপাল নৈখত কৌশল পাঞ্চাল চেতদ্বীপ বৈদ্যনাথ কাবেৰী মাৰ্কাশী বিন্দুকাশী কৌশিক মুকুন্দ পুষ্পভদ্ৰা কপিল গণ্ডুকী মথুৰা উপদ্বাৰকা আংগাদিয়া নগৰ চন্দ্ৰাৱতী ৰামেশ্বৰ সেতু সীতাকুণ্ড দণ্ডুকা গোদাবৰী গোমতী গংগা তক্ষ পঞ্চৱতী হৰিদ্বাৰ জয়দ্বাৰ নৰ্মদা গংগা মহানন্দা গংগা কটক উৰিষ্যা আদি অৰ্থাৎ মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে এই কথা অনুভৱ কৰিছিল যে ভাৰতৰ সনাতন সভ্যতা সংস্কৃতি সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে বিয়পি আছে ভাৰতৰ যিটো ব্যাখ্যা তেখেতে অনুভৱ কৰিছিল আৰু পবিত্ৰ স্থানসমূহৰ বিষয়ে তেখেতৰ অনুভৱ আছিল অসমত থাকি আৰু তাৰ পৰা তেখেতে জীৱনকালত দুবাৰলৈকে তেওঁ তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ কাৰণে ওলাই গৈছিল আজিকালি আমি যেতিয়া কওঁ কাশীৰ পৰা মানুহ আহিছে কাশীত কিয় যাব লাগে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে আমাক বুজাই থৈ গৈছিল যে আমাৰ ৰাজ্যখনত যি ধৰণে উপাসনাৰ পবিত্ৰ স্থানসমূহ সিঁচৰিত হৈ আছে সমগ্ৰ ভাৰততে এই উপাসনাৰ স্থানসমূহ সিঁচৰিত হৈ আছে তেখেতে যিমান দূৰলৈকে গৈছিল আমি বুজি পাওঁ ভাৰতীয় সভ্যতায়ো সিমান বিৰাজ কৰিছিল শংকৰাচাৰ্যই গোটেই ভাৰতত পৰিভ্ৰমণ কৰিছিল আৰু সাংস্কৃতিক ভাৰতৰ চিত্ৰ এখন অংকন কৰিছিল মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱেও আমাক দেখুৱাই গৈছিল যে সাংস্কৃতিক ভাৰত কলৈকে গৈছে আৰু আমাৰ বাবে সদায় পূজনীয় স্থানসমূহ কোন কি ধৰণে বিয়পি আছে তীৰ্থ ভ্ৰমণৰ সময়ত তেওঁৰ বৰ্ণনাৰ কথা কৈ কীৰ্তন ঘোষৰ উৰেষা বৰ্ণন খণ্ডত তেওঁ গোটেই কথাখিনি সন্নিৱিষ্ট কৰিছিল কীৰ্তন ঘোষাৰ বিভিন্ন স্থানত তেওঁ কৈছিল কোনোদিনা ইটো শৰীৰৰ পৰয় কেতিক্ষণে নেয়জম আৱৰ কি হেনথৰে ভাৰত ভূমিতে হুই বাহা মনুষ্য জন্ম তীৰ্থ ভ্ৰমণ কৰা স্থান আৰু সংস্পৰ্শলৈ অহা ধৰ্মগুৰুৰ দ্বাৰা তেৰা প্ৰভাৱিত হৈছিল আৰু তেৰাই প্ৰভাৱিতও কৰিছিল আৰু সেয়েহে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ সৃষ্টিত এটা সৰ্বভাৰতীয় দৃষ্টিভংগী আৰু অসমৰ লোককলা সংস্কৃতি
এই দুইটাৰ অপূৰ্ব সমাহাৰ প্ৰতিটো মুহূৰ্ততে দেখা পোৱা যায় শোণিতকৈ কুমাৰ চট্টোপাধ্যায় ডাঙৰীয়াই কোৱাৰ দৰে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে তেনেকে অসমক এটা পৰিচয় দিছিল আৰু অসমক সৰ্বভাৰতীয় পৰ্যায়লৈকে তেখেতে লৈ গৈছিল শংকৰদেৱৰ সময়ত কোচবিহাৰ পৰ্যন্ত ব্ৰহ্মপুত্ৰ উপত্যকা তিনিখন স্বাধীন ৰাজ্যত বিভক্ত আছিল সমগ্ৰ অঞ্চল ৰাজনৈতিকভাৱে খণ্ডিত আছিল তথাপি সমগ্ৰ অসমক মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে সাংস্কৃতিকভাৱে একত্ৰিত কৰিছিল মই আজিও আচৰিত হওঁ যে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে সেই সময়ত তেখেতৰ ৰচনাত 46 বাৰ ভাৰতক প্ৰশংসা কৰিছিল 46 times he spoke about the civilizational values he spoke about greatness of this great country 46 times আৰু এই সেই সময়ত উপলব্ধি কৰিব পৰা যে ভাৰত ভূমিৰ পবিত্ৰতা ভাৰতৰ অখণ্ডতা this is not a union of state this is a civilization এই গোটেই কথাবিলাক সেই সময়ত মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে চিন্তা কৰিব পাৰিছিল মই ভাবো যে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱে উত্তৰ পূৰ্বৰ এখন ৰাজ্যৰ পৰা কেনেকে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষৰ চিন্তা কৰিব পাৰিছিল তেখেতৰ ভাৰতবৰ্ষত দক্ষিণাত্য আছিল উত্তৰ পূৰ্ব আছিল উত্তৰ ভাৰতো আছিল মধ্য ভাৰতো আছিল পশ্চিম ভাৰতো আছিল চিন্তা ইমান ডাঙৰ বিশাল চিন্তা 1500 শতিকাত কৰিব পৰাটো ইমান সহজ কথা নাছিল সেই সময়ত আৰু মই যেতিয়া কন্টেম্পৰাৰী বৈষ্ণৱite saint সকলক পঢ়িছো no other Vaishnavite saint of that time has spoken so much about Bharat. They spoken about religion, they spoken of India, but none has spoken so loudly about the nationhood, about the country. And Mahapurush Srimanta Sankardev, in that context, he stand out from all contemporary Vaishnavites at that point of time. But it is unfortunate for us that today also the Indian cultural pundits do not recognize the greatness of Mahapurush Srimanta Sankardev for the furthering the cause of Indian nationhood, India's cultural nationhood. আজি যদি ভাৰতত আটাইতকৈ যদি কোনোবা ন্যাশনালিষ্ট আইকন বুলি কাবাৰ কথা দিল্লীত আলোচনা হ'ব লাগে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ কথা আলোচনা হ'ব লাগে because writing about this civilization writing about this country and who is from a remotest part of the country and the writings are so good he said that even the gods compete to have a birth in this land. He said that even Devata, we consider Devata lives in heaven and that is the best possible place. But Mahapurush Srimanta Sankardev says that even Devata fights among themselves to have a birth of this country. That kind of literary things he has written and he never written that no, I'll write about part of India. He always write about India because he realized that India as a whole, politically we are divided, but culturally we are the same civilization. At the same time in his writings and in his cultural presentation, he also brought the uniqueness of Assam and our local cultures so that it is a good synthesis of our own aspiration and the civilizational value. So that kind of things Mahapurush Srimanta Sankardev has given to us, but unfortunately none of the India's university, India's cultural institute has studied Mahapurush Srimanta Sankardev in its true spirit. যিটো ধৰণে মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱক জানিব লাগিছিল পঢ়িব লাগিছিল nobody has done that and there was a time
when almost the left thinkers has almost hijacked Mahapurush Srimanta Sankaradeva. That was the time. There was a lot of discussion that he was a leftist, he was a rightist. All Vaishnavite Pandit and our civilizational leaders, all are leftists in that way because they do not keep anything for them. They just live in small arm. जो भी मिलता है उसी से जीवन धारण करता है. So they are the leftists because they don't live in a 5-star and then they talk about left because they live in that way. Like Sankaracharya, you have seen that they do not live in a house also. So if somebody can say that who is the left, who is the right, I can say there is no greatest life and there is no greatest right bigger than our great saints who has taken birth in this holy land called India. Tatkoi kuno dangor rightist leftist nai, kan they not only preach leftism, they also practice leftism. They do not only preach rightism, they practice rightism. So that way they are complete human. Teolukor monot sympathy asil, empathy asil. Literary, they were genius of that level. Jak ajiu ami compete koribo nwaro. Muktita nispriha khunile, nobody can compete, nobody can produce that kind of thing even today. Even in the time of ChatGPT also we cannot produce that kind of literary poetry. So those are the things we should proud of that. Today is a humble effort on behalf of Government of Assam. We all know that JNU gives a bigger platform, #1 university of the country. And I think that once in the platform of JNU, Mahapurush Srimanta Sankaradeva is discussed, his contribution, his movement, contemporary period. If all these things we discuss, I am sure that the genius of Mahapurush Srimanta Sankaradeva will be recognized and he will get the rightful place in the map of India. Although we do not compete for them, কাৰণ Mahapurush Srimanta Sankaradeva অসমৰ মানুহৰ হৃদয়ত থাকে আৰু সেইকাৰণে we don't carve for any places, but yes, his teaching should reach out to the every nook and corner of the country and beyond. Thank you so much. Thank you, sir. The Srimanta Sankaradeva Chair at JNU New Delhi is your visionary contribution to taking the extremely topical message of Srimanta Sankaradeva from the homes and hearts of the people of Assam to the nation and in fact the world. Ladies and gentlemen, we have come to the close of the MOU signing ceremony. We are obliged to the Honorable Chief Minister of Assam for gracing today's event. We would like to thank